guys. Entdecken Sie die neue How you guys doing? Jetzt auch zum Anyway, una know me na, I be busy person, man of verse. I be busy person. Wenn du Trading lernen willst, I dey find money. Money must look for me. Anywhere where I dey, go come meet me for there. Möglichkeit gibt, wirklich auf Knopfdruck Okay, Agagbe Yolanda na kido so boyo. Ewe made, ewe made, ewe made, ye kedogbe o, eyo, ekwe motu no gere o. Iyo di kwa fi kebe mawa. Nene, we no jene no. We di ya mu anxiety, man, so, we di ya di tale Nigeria gbe. Iya di tale, we bi bi tale, ye pressure. So, ewe made, ewe made, ye kedogbe o, eyo. Ekwe motu no gere. Gege. Awa gbiyona. Oh, this year, si na odere na to mo we. Ewe made, ewe made, ye kedogbe o, eyo. Ekwe motu no gere. Eh? Eh? Ewe made, ewe made, ewe made, ye kedogbe o, eyo. Ekwe motu no gere. Eh? Ewe made ya. Ekwe motu no gere. Ekwe muya o. Ekwe muya o. Ewe made ye kedogbe yo. Ekwe motu no gere. Eh? Ewe ya o. Ekwe muya o. Eh? Ekwe motu no gere. Eh? Ewe made. Ekwe motu no gere. Gege. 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 Ekale wegije. Eh? Gege. Gege. Eh? Isu ka fie. Eh? Okay. Share this video, guys. Ewe made, ewe made, ewe made, ye kedogbe yo. Ekwe motu no gere. No. Ekwe motu no gere. Ewe ya o. Eh. Yeah, yeah. Ekwe motu no gere. Eh. Gege. Wa go me. Ije me. Wa ma pass. Wa ma fail. Wa ma pa the class re no ma ve la o. Ah? Wa wa re class we you wa wa re class. Titi la la la, titi la la la. Wa ma pa the class, wa ma pass, wa ma fail. Oh, e ma de ye ke nu gba te o, e ji e kwe gi mu bo wa gi nu gbe bi bi wa gi go. Wa gi ke preacher. The preachers. The preachers. No, the dead of your pastor. Hello, Kábíyèsí o. An adulterous woman. I hear you. What preaching? Who will be preaching? Come on, God, make one a gia be you, eh? You je preacher. Wa gbeli koshi, wa gbe sara. Useless and hopeless. No nentity anxiety ya gbe wa. Workers wa mi go. Ya ni go de Davido ja de bright chimeze no de. Ọmọ, ọ, you go de also ya de 2 by 2. Agboluposhi, agbinwe, no kodo, nonsensical. Is it talove you, baby? You work in Christian. Who will he forgive? Forgiveness is a sin. Mo tell me wetin I crush you. I am your crochet. I'm going to crush you. I'm going to be your nightmare. Cause that's forgetting. Nugwe jeni me yere nane. We no ve here nana. No very me ire ba me pa iware ne. Ke me na ho we o re lawyer. E cut me ana ya mudia ho we. En we na do a preach na. U preach as a Christian. U do do re u ri kere fiakara. Eh? Wa ba e peanut re you he. Wa ba kere you he. Wa preach. Anyway, anyway, come on. The pressure what we wear. Uwe, na de, ave no mo bo ugwa le social media na wa so wa. Eh? No wana je kino vena gbogbo are, wa ma je kino mena gbogbo, wana je kino vena kawa, kino mena gbogbo wa ma jere. Wa deji. Ma bege, ma be social space na. No wa mi mo leader. No lead the social space na. Any other one is a counterfeit. Mo ita gbogbo na ya. So that we make na we are, we no go do your budget here gagia. Ile to awe, ito ijuwe no hune, ito era no hune, ile to mo nu bi no ragbo. Because he agbele ya pake. Ya iji ya wa se ya gbuwe. So that a big cap. That is a gbuwe ni me show boloa. Na me dey test you, na me dey run am. Nobody else dey run am. Except this, I just want make I keep quiet. But the time when I crush you, I am your crochet, I am your nightmare. Who hear me na me? You know who hear preacher? Where seven preacher? Ma gbeda vane. Ma gbeda vane. Eba do preach. Because mo gbo if you depression pepe, mo beat we fela, mo ju we hin no preach. Ita ma wona we e kinu de na ma. E look we ni me he. We gi me miene. Me ma na u gwe to the extent. A ji go ho no na me ju onu. A we a fi e drip. A fi si ju ewe. A fi si ju eho. A fi si ju apiko. Then we just mo beat we fi di prepre. Mo rone. Me ze ugwe. E de asun. E very grand. Ya ri we lele ya isokpa e. Eh? Awi pepe. Ya ya si we bolu alele ya. I make sure we wa ri mi na wa sun wa mi mi. Ogo bo, ogo ongi je ya no we ai vi eri yo. Ahia ga no gwe ya we ai vi eri yo. Me kenu jo. Kenu jo na ma. Ahia tama we. Ahia tama we. Because anybody know when I go imati. When dem we the public domain na. Uga mwe like public dominion na. Uga ye babi se ki mwe like public dominion. Ina gwo jo no dori talent. Ya gwa adi gwa zikpokpori ni azi yi joy. Igbo because igbo kanagbe. Igwa ni ijoro hono re ni igwa bano ewa wodo. Igwa kudo wa ya san lo lo lo. Iya lo if you can body. So that at the end of the day, wa mi me wa le. Ile homa. Betu wa wina gbini gbida agbeda gbido. Mu dia me ni we. Wa ti gbe me ya ri wa ti ya ti gbe. Ya make sure it test we ya oruto. Police of do ro we. E ba bosti. E ti ro we ba so ya we ro ne. Mo ke wana the ticket na RDA station go me na we ire wa de. Aro e we da social media na. Iwe da we. O to to bumi ade. Iwe da obono bara mere obono mu jemere. Ina wa ari train station go because ya Buhari wa ba we mo Buhari was against the law. But we are this station, train station wana na gbina. E wo wo na gbina train station agbina mi party. Meti bo de party ni agbo gbina. Mi why? But wa na gbina at the train station. E wa na gbina, e wa na gbina. O wo na ya pia wo so fa e ogwu we ogwu me. Agwa ba gbe anywhere. No, tranquilo. Ndo are ba gbe. Nonsense, mo gbo ba na wa na vie. U vie hin, gbo ba tu hin. Wa is a tu, tu, tu. Me pa ni, ó ti lọ. Ó ti lọ, ipa ni, it is too late. Ipa ni, you can never have somebody like me again in your life. You can never, ever. Can your bestie ever? Can your mama ever? You can never. When he hear who, when he who, when he hear who, when he who. Uma yene, they knows me. I don't care. No ma be, what kind of thing? No ma be, no ma be, jane we, we. Why they bother you ni? Yeah, when he hear, when he who, when na, eri ame who, when he who. Oga, who gri gri, ari efi kiri kiri, or ever for the rest of his life. Or ever. Yes, morone. Or ever. Nonsense. My lovely, amazing people. Wa share video now because not in married there. Wa share, wa share, wa make sure the more fi wa re one. Of your tobo. No to assistant vice governor of Edo State. Enek, Anek, Anek Osesele, o Anek Masele Tony. On your vice. Akpawe, Akpawe. Emeni wa governor of Edo State. I like it because emeni ma gbesha. Emeni wa ma. Now when I want to paro ke wa ma. O wa second. But I thought for Ise o, ise tita o. Ise, but I can't. I didn't hear that. Wa gboye pe won na ki mo rere we. Ma fi ekebe. Oh. Ọkàn, I don't go. Ó ti lọ. Oh. Share this video, guys. Wa o ne me weri. I'm ready social media. Nza agbo mu no agbo mu we. I don't give a shit about anybody. Eh? Please share the video, guys. Yes, so my friends are cutting you going to say la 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 la. Oh. Communicate English easily. Use Grammarly and feel confident with effective communication. Báwo dẹ̀? Gẹ́gẹ́. Conmigo. Gẹ́gẹ́, gẹ́gẹ́, gẹ́gẹ́. Awi akobelo munigo, munegi aba. Ye wa so. All right, guys, let's go to the reason why we are here. I don't want to play too much of it. As you all know, I am Princess Ivie Eriyo Obaseki, the leader that leads with wisdom. The leader that leads and other follow. All right, una know say e get some kind thing wey don dey this social media since. Make I put this thing well. Please, guys, share me out and invite others to this program. It's going to be really, really interesting, you know. No, I no vex. I get, you know say if weather just dey change like this, e go be like say I dey change follow the weather. I no understand this weather. Eh? I no just understand this weather at all. I just dey vex. Eh? I dey vex. I dey vex, I dey vex, I dey vex, I dey vex, I dey vex. Eh? I dey follow the weather, dey follow. I no understand am. Just time for this weather, really. I no like this weather. Winter go come, we no like. Summer go come, we no like. Which one we come like? Which one we go sure? But the summer no good. I no like am. I just prefer cold weather. Chai. See, na so you go dey lose strength. To even do anything go tire you. I be wan just sleep. I just dey enter house. I say, no. If I sleep, then let me say for night, I no go sleep. Na wahala, I get many things to do. So now I say, okay, make I quick, quick come chook mouth for wetin e dey happen for inside Abule since. Una understand me? So una know say Mama Efe do one video. I share that video. I share that video. So make I bring that video come. And where I dey? Okay. All right. This video we are going to be listening to. How are they? Happy New Week. So I see Mama Efe, Rolling Rosa, do this video about 3 days or 2 days ago. E come concern and concern this ongoing problem between Eddie Murphy and Mama Melissa. You know? So e be like say Mama Efe come go call Eddie Murphy. First, I wan first talk to Eddie Murphy because I see the video wey Eddie Murphy do today. I go go and I go bring that video come, we'll talk about am. Very, very important. But me wan first give my plight on this journey so far of this their ongoing saga. Erana where ene sunu we dey gbe owe ma. Yes. E ma tana wa roto na eh. A we na tawa na wa gugwina is Eddie Murphy wa bukhai. And secondly, no wa ke woto na. E ma boy for Eddie Murphy o. Awa na wa po le ke na ishoke. Ishoke. Shoke dede no ase Eddie Murphy I won't live life. Dede no we here so bia ni a enu esi ege bogbe. Dede no hin. O we wa ke de bogbe di e no we lada. Because if not, there are way to undo things. And wana hawo wa ana duwa go di mu. Oh, you way go, you way taloda. That you way travel when I go to the you luggage. Ana duwa luggage by now. I wene. Just ama wene na gbene to wana ye we Thomas Ogwalo. Wa go make a video now. Wana ye we is under probability. Almost Ogwalo. Yes. Meje tita we egwalo. Go nya mi no we maybe to come we he no ya gwalo e o. Ma bege e matter na the result dey a police issue e wona, which is Deutschland ne no me law. Omo iwe Nigeria. Now they are doing their investigation. Investigation here so far. That thing I investigate so far na gele mi Melissa. The investigation can take 1 year, 2 years, 3 years. Yeah. Or the person when you find out him no sooner. Because that very day we watch the video. Then we are as you did they ask your pikin question that day. When we are no water, they get your way. How many of them come? Do they come with wafe? Wafe? Nenemi? Owena one titi kpo azekpo no sin ayi. Which is owe mai manire. Because owe osaze. O eje Melissa. Iye Melissa, we ya iye Melissa ni ye. Maya ogbaje a party. Keki we godfather me maya gbaje a party we Stuttgart, a party of Michael. Keke God's power. You know? Keke God's power. Maya gbaje party ni. With Stuttgart. Even in there, iye Melissa now. You know? And apart from Maya Koje party, he can't even wa Eddie Murphy. Even there was a time in my one of the princess away birthday. Ona keme ye vani. She came, you know, ona drive ire. There was another day. These two people are very close, you know. And Ugbeso Princess Sylvia. Me, I don't like where Oma Wagba fio boyo pokpa ne mostly ye Melissa don't work close say. If no man get you no tawagbona, that means any. You know, oh, you know me who work and mind. Ikungwaga akwegbe ku no gama. Or maybe she was really careful, or you guys were really careful about her. I don't know. You understand me? So I was like, okay. She came. Even when Sokeya introduced her, yeah, Melissa, my man. I was like, wow. She even came. I know where, and you know where they don't need. I always saw it. You know? Although you motor mu wear, brown motor not that there, one white motor like Jeep. Now pause your down, not your way with dashboard. Am I lying? Osinorieti pa iwaro drive re, omo motor re. Odo ya muwari kenu yo, whatever, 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 wa me kenu wari. Akoko ahia. This was how Mayana Gbavije a party. Awe hoke party ni re o. That dog, oh, you gospel wa. Oh, you no fear. Imote, iye Melissa Vederion. It was war. Mo pay ye hotel, mo ya vie. Mo pay ye hotel. It is well. La, wa, they double tap your screen, you know. Wa they double tap you. Wa send there, I see the ups. You understand? Wa double tap eh. So, ordinary gbera. So after then, manado amia saga. Ana so auntie Bonegbe, ina so Aroviegbe, thank you so much. Ina so Aroviegbe, ina so Aroviegbe. Ah, the mofi so saga ene na we the mofi. Ah, na no wa yare na na e ma wo. That means nobody. No one like thank you so much. Real fashion, I appreciate. You know, now I mean no we like no jegbera, no here we yasan fie ni. We yasan no me be ya fie wo pa we o de na pe we agwikere a egwe unda e we na ta mo egbe o get as it dey. Cause e me soro no atamamane. Eh, expect woman I ti forget. Or I ti forgive you, but I ti forget. What if you ever forgive you when no man forgive you when nani? So only also not suppose we life you know, oh man, away me, eh? Oh, give you. So only now bolo for our bunny. Then let's come to the part where after the saga, when a Godian do ya winner, you know, he can't tell me now. Then where he had to tell me what he had good why. But if I were you people, di me no, ya enemy au mi atamu wena. Me ma we we gbori me. Enemy au e mi atamu wena. First, in me ne ye Melissa, di me no me no wa rokpa. Me no wa that means me a ne boya gboma no vi me. Only de bogele gbe o. You understand? So at the end of the day, police look with the matter. Wa tears all ya. Ọwọ na tie ẹzọ ni. Because wa mẹ ne buya ẹbọ. And wa le room. Wa we wa ni ma bọ si ke bọ. Ọmọ ẹ, mẹ ne buya gbe ẹ. Ẹbẹ so ahian gbe, ọ wa li bela jọ li eko wa fua. Ọ wa akọ ehian. Ke no ye ọ no matter o. Ke no ya obere o. Ke no tore o. Ke no do evie o. Ẹbọ wa akọ ya hian. Awa iya mo te nya no gwi be bo he gbe me ba. O ge la we ne. Because here where was the no here gbe ọmọ mi ma gbe ọgbọ ma no tie. Hello. So, no. So in a much. In a much, a matter ni the police ne. Me I wa advice unu wa we matter na. Instead of creating chaos or with nothing. Now I know where bani where the camera re. No muje Melissa wado ra wu we. First umeriere. You are accusing her wrongly. Eti de ba o even ijewo. I'm playing neutral or say wahi. Mo ma le wu we akwa wa ti be settle. Cause ru wa ka dueji. Wa igwi asle but I don't know na go na asle gbe ye ka ju dona. Me ma show wa ye settle but. Do wa na ye settle usawese. Me gwi joni. Do what I decide to settle. It's not a problem. But ma be me no wa fo unu na. Me ma like eh. E me fo gbe unu wa. That's just what I don't like about this issue. Because who wa gbe Kweku, who wa gbe Melissa Kweku na. I'm telling you the truth, but you will not like this. You will not like this my speech. I to wa kala ka wa ro pa me kiri wa mo me ni wa ke iru wa me no yan to gbe me no bu me anti run over city. Even na wa zuzu. Irema. Okay, but truth must be told. That's why I mi ogi na bobania. Oh, police igile investigate bana. Well, yes, my investigate for ne. You wa vio eh. You understand me now? There, my even my here here. Eh, my hit one leo, eh, my hit dog go yo ru. Oh, we no isa we boni we because normally ana si wan dina we bo. Let us you wamaka huni rock and waka na tie. Last last odo huni wa. Ake swe. Ano tawa we bo. Aka yo mo you la ne. That is the truth. Aka yo na you la na yo na you la. Ugunu tori even hu ata na. Yo no vio bo ye boni no ve. No ba we we ve tie. Owe bo mu wa. Wa na ho e. Wa ma me babe baba ni. Wa ni wa ga ni no be baba ni me. No ho wa bo kwa. Oh, do wa to bu wa wa ti. Wa ni me cousin yo ni di here wo. Hello. So you understand? So that one for that. Now police dey do their investigation. You dey shout for social media. What for? I mean shouting what me? Uma mi o boy. See a boy you were no we mo kutukutu gbejo. No we he we we lawa we cause chaos. Only the only time away. Because some we oma mo gbe yuji. Upa e saga re I was very happy. Una so I created content. I was very, very happy. In a way. Say, which mama, which Melissa? Mama Melissa, wey dey after Bochum that side. Wey dey, not with Fale. Mama Melissa, wey dey sell gold. So now you dey drag Mama Melissa. Say you do emu, e give e gospel because e gospel wa clear ore. O si wele le ya, o wore gwa, o wonu come here. Wore ni grow, o wonu come here. Wore selu, o wonu come here. Wore ni we, o wonu come here. Ye ga okpa ever. This thing is not good. Owa, owi, we na we. O si e, o wa na jo to ikokime, o ikime o. No wa ya kare. Ido yo you wa bedi. Ido wa won me sa wo ko ni. Ile ile. Mary jo wo ma. Awon igba ti mi na dogun me we mi jo. Oko no ri 1 million ba ijo. Owo na we ni de la baba na we ni do le na e. Iwa tama e. O wa mi ake wa le re vi kula were. Iwa mo yi ni go no ki ogo e. Otope. I will never. O ido si mu na mi ai. Ido ya gboro pa mu na. Wa go try e. Arọpa wo mi na ti odu igba wa. Yi dan o e. Ikuni me wa digba. Ede te gbe left ne. O wi e wa mu gwe, we mo to drive mu gwe. Kokokon, kon. Me ke so le we pay me fun e. We after party dori go, you. Oh, iwa be gini go no wa pay me cash and carry. When me ajo we don't love ye. Ya do over. Agba fie go bo dagbe. Eke ne ro ma gbe. Wa wa so e. Wa di ye you gbe, wa baba yo, wa yo lo de se, wa we jire go na gbon. O wa we. Wa gbon wa ne won ne ga so wa we wo gu vie. Wa we gbon wa ne wo we ti ka me no ya vie. E vere no wa se no vie. That is the truth. Please share this video, guys. Please double tap my screen for me. Double tap, double tap. My God, all the door, I'm gonna dey put on me, they go. You understand? So after then and then, una continue. I don drag her. She don answer. Tell me why all this saga now between you and her. And one thing I want to tell Mama Melissa, Mama Melissa, I want you to stop. Stop calling from one live stream to another. Because my brother ni weni no makere nania. No le do mi we to bo yo bu wes bi aiwa. That is for me o. Eni o wana amane tagi emi ya o. It doesn't mean we to my nu here o. There bo we awa ya mu. Dear Melissa, I'm not advising you. Stop calling from one platform to another. Just stop it. You are more than that. Thank you for following me. Thank you so much. I'll follow you back. Okay. There, but we are ya mu ya tie because I don't like what I ate. Yes. Wa ya mu ebo. Ebo ya mu nu tie. Uga okpa eva ve na si we arie na. Mu gbegbo nu we mu gbe no ze ba we nu we. No ma no give you e. U be do a ti yo nu tie yo. Ebo ha mo nu ya tie bo ni e. U la wa wa ise ba no to bo e wini wina e. Because nu wa we na. Ebo egbo wa no pa. Egbe. Because u wa gwe bo gbina. E o. Wa mu ebo gbo ma ne. O wa na vi bo ye bo vene. Agi you, in fact, u wa so ne no zuzu here. So it is better we u wa ko tie bo la wa se no ve here ni we the med we your daughter. So that e wani ma te ho ni ya ge ho. E ge gba ge ya mu ebo ladian. E ma do ho. So wa ga da me matter na. E the same thing ya me kami yefe yefe. E video no una e tete ma bet. Oma cut for. Yes. Yes, Oma cut for. Who are the carry gbejo kakaka? Iwa blame you from the Genesis. Iye iye Melissa otu ino. Obeda we wari, obije we na gahia. Obeda we ne degbe, obije we ne de ne na gahia. You understand? Iye ohia no mate hia betu e hia gbo hia na. Where did they bother? You nya you know we. Wori ebe bo gi wa ni ma huni. Oya tie bo, a mo bo gbo no ma ya huni bo ta tie bo ye mi wa no we. O ma mare, o ma huni e. You understand? Now we ya college mo fi ne ya. O ye gba lo. Ehe. O ye gba lo we. O ipadu we hina mi na ro mo ye mi bi oko. We de de ka gun yo wa si e. A se di mo fi e no no kuku no no ku. The social media. Awa se di mo fi e we ikunu no kuna kwe. Ikwe mama se atilogu. Awa se no kwe. Yo nyanye no we. On the right. No ya gwalo. We no ri kun ya gwalo. So di me ye Melissa. Iwe avie koti body ya hie ome. Because him ina gbateme. Igi ma vie nani. Ina much we me ma vie obo me ma kan. I boda egbe me jo. That is me. If someone no tie be my pa ya tie boy you no we. Oh, we no what you say wa kole o bo de pa la wa tie boy jo. Wa ka me no tie boy you ni bo. Wa ka me no tie boy jo. O ma mi me wa e. Like, according to this video, always is 3 years, and which I know. Always is 3 years. Always you la we say. Ono ila always is 3 years. Ono I can go to here. And at the end of the day, ihe ya kala gbegbe, onye ya can have go to here, can have momo begbe. Oh, ono ya momo bono no, ono no here review no no no. Me ye Melissa can go. Me me de to video so keka bi ajo no ya mi egwuregbe. Me me di so kebe godi because mi opa me ebe gbe gbe o emi na ga na sun na sun gon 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 gon. E me emi. E de ni jo me party na me mi e jewelry si me yo wa. Ona vi opa me woni vi yo me be ba de ogiyan. Ina wa me mi jewelry si me yo wa. Ona do vi opa me na vi yo. E o me te fian ke so wa. E o me vete. E o me ona wa vete. Ete. Ona wa vete. You know? So, and I from there, I even na me buy where eri gberi mamu. Eti ye gui o me zo ni agbera va ne bet no roto na. E yi o na wa kabo kla, na wa kabo wa gwanji because emi ma o ma ta. I ka le ti me na me de na we. Dimofi, ya tie budget. Emi we no we. I see who ne see Melissa. I ma na me but ikuwa, ikuwa togi ikuwa mi ya. Ogi duwa. Oyi na me togi double mo ko we di wa. If not, me ma saga na ma o ma fa ye te, o ma interest me. Akpa ti ye wa view eba no na saga eba ni he. Ma gogo ma gbe ma mi mi gbe gbe mo pa na ga gbe social media na. But ena ro video ni. Oye tu sulo gbogbo gbe tu gbe kweko. No capital, no gain, no bucket, no poloba, no point. At a time when this is my point, no what that you were, you know, I'm working now. E cut vie bere na complete e la ve luge ni ya ki e peti e peti ni. E complete no ga ro gni ye Melissa. A o agi mu ne ne ma, agi trace ya. Ye na do confess we Melissa gi ya ba ba na. Ugu wa wa se yoru. Betero. Uwe mo ya we bonia. Tie bo. O ma isi wa no work ye ra we bono wa we mo we okay. Mo fi o e. Ima ki o for social media we. Ebola o. Ima ro se mi na mo ri fi o. Yeah, nothing like that. Eddie Murphy ugba ri gbiye Melissa Bana. Tell us. Enu gbepa. All right, guys, let's play this video first. Imala ke gbe mi na eh. Emma, ekena ti owa, ati ode. Ekena lande. Oma ekena riawa. Mostly ikuwa wa ye Melissa ni. And emi okpede Eddie Murphy uni ma like. Wa mo wa wa gbe mi phone we. Emma, I may deserve. Ero mo, you are somebody's husband. And I got a bobo ku we banya. Ugwa ya mo ebo. Udo dame no nu ya robi je fie, nu ya robi je Melissa. Those are people's wives. Those are people's wife. People wife. Awo wa. That is owo ho wa. O gbe ti egbe bo we ni na. No matter what. Enu we ga ta mo we we hin like e ta mo wa we. O se wa na ti ebo na bo wa na gbe wa we bo bo wa gbe ebo ma gbe ebo ma gbe because ti wonu wa ya ti e. The leg wa carry you to. O wonu wa ka wa you to. O ka determine. De bu wa ga se o. Ese o. Okay. Agumega video na wa double tap me. So log I play video now. Happy Monday. Wa Korea GF. I hope everybody slept well. Una sleep well. Mas baba sleep. Everybody dey. Ah, maro kakpe ya fe ko. As I tell una, I been there last week for this video. For Zoe madam yo, me wa like. Dress my baby people. How many more? So, bear with me. We are bearing already. The video na ni here now. Eddie Murphy. Obokan. No be tobo. Can go go video now. The video no. We know there. If you pa, you won't wala jamuta. Uta the video ni we. Ina tie we. Ina we ti here. Wa dolo je ni no to. That alone. Only me ni tame ma we. My boy ma gui. Itie we. Eme go di no wo we. O ma na o teme no. Wa lo toy. Social media. Iya ri answer no ma. Social media. Iya ri settlement re. Very little. Iya ri settlement re. But if na no we na o te je me no wa lo toy. But to bo we make sure iba ma na we ti tie we. Ina we ti equally peace. Zo emure. We se no na ta video because eva ni okpa, e wa pick, ina we ni gege we video na, ike la in ware. Meanwhile, ya play video we, ya analyze e. Okay. Because oge, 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 no ta obungbe. Okpe oba wa total is social media, just keep lying, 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 lying. Wa, oge, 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 get me one. Oge, ujo oge sweme no ta, ujo oge mwe no to. Ha? Emi no roto no keke no address. Wa te mazin, wa te mi gbe agia, wa te me gbe de awo ebu wo gede, ere awo ebu wo ka, ere ra ino hima. De wa no ho no hini, address temi no roto, emi no wa sunu, ge ma ebe no we kian se evo, ge ma ebe no ya sunu we, because emi ga sunu we alaji, emi no ya ta udo ta no favor we. U arigo na be emani talo be kpota, ekpeti ota. Ni a time no re. Ni a ya deba we. Eri o ta be no ya sunu. Be le ni ya sunu, eri ya ta so that man gugu a. Iya iye. E ma ya re ma na ni gi ma be social media. Iya e we me o me me. Omo me ihi. Definitely. Ima be ro bi e we de. Ugume de mi fine. We be ju no tana we ba ya no de we ba e down. E be no like no choice we no. E ma e me ne wo je ma ya e me. E ma e me for years. E ke no sunu iba we ga je. E ma e me be ba ni. E ke ni be je na. E ma e me. So oge oge no we wa ta ba e ni. E ni me ke no degbe. E me sa e me mi ro pa no degbe. So e be no sunu u time ya. E side we no ta ba ni we gbe be te side me. In case wa pogun jo wo hun. E pogun. Iwu we mi emi no we. Omo nu gwa kana otene no. Okay. Ila tama wewe. Era no bije. Keke era no bira mo bira ya hin. Okay. Ina explain e ma we. Owo ke wo ma. Swan atalo. Me we based on the relationship. Ne ni yefe. Keke the Eddie Murphy me. Oga not here. Ni ye fe na ya call Eddie Murphy. If not, a matter na o ma ke go tie Eddie Murphy. That is just the truth. Ye fe o ma nwe tie Eddie Murphy. O si e yo nya ye no gun yo no ya gwa lo e. O ma ka go tie wa hin from Genesis. Ugwe ka mi e, iye Melissa mi Eddie Murphy, mi ya ka ho yo ho ere. U ma mi okuru ka che Eddie Murphy de we otu e no. Or whatever. Egbe ti Eddie Murphy at report ma we, ba du na ka me we pa. Ya go te me gba, but ma sure, te me ni ma sure go ra. O gwa ya tie bojo. Ba du na wa ka me pa, u wa e. Because ya wo wa na u we wo ma me. E pa wa ya mo e bo tie nu mu ye social media. Oh, thanks so much. Mo e bo wa ya tie wo. Owa, do not be. You call him, eru a make a peace, the peace of no him, e vi nga win, you are walk, I'm not here, gwalo, eh. Oho no mo gun ba, mo bo ba, no ya tie, o ma kan rokpa, Sylvia greet you. O ma kan anybody. Eddie Murphy o no ya gwale ye, when you get ma de ke, we wa ati Eddie Murphy ni, e wa no mo no ya je gbo, je gbo, Eddie Murphy to tie bo no we. Who we no do yo hi we, o you we ati Eddie Murphy. Because we Eddie Murphy, everyone no original. We that boy. Everyone no respect. How can Eddie Murphy do ati ebo nu we? We would that make a peace? Don't make a peace. Do don't make a continue no here. Gbina eh. Gbina na nele go na ya sunu. Where is last year, you know? Nele go na ya sunu. O ma e say the police ya anko for no view no mu ge Eddie Murphy wo bagwe. Ne Eddie Murphy la re o ma mi ma no do go di we mu ne. She is accusing Mama Melissa wrongly and you went to call. Oh, yeah, la we gbena ni, although sometimes, oh, I keep my body, ah, man, you won't bear every life, you know. That is the truth. Yeah, hot so no. There's nothing you can do about it. But, oh, ja, oh, zano, no, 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 keke. Ere la no hema. Ere ya we ve zerede. Ere ya we ve zuloko. Ere ya we ve gota. Eddie Murphy will look here. Stop all those things in Wawuna. Because I got what I want. Who kwe? Who kwe? Who kwe ya mwebo? Ujere gena, kana gena na ka eri ya we zeke. Eri ya we toilet. Ya we gota. U ya mwebo. So where ti wa la den we do atie boni Jeffy. He said no to me. Me kwe, we me kwe gbori. Ugwa di ko bona do wa jo jane. Pamo gwe, ye hia wa dolo jo. Do ma kwa dolo do hia u se. U ka me bu u kwe. Do wa saga ye Melissa. Since o was a saga e go di ni ala den we gbe. O mi no e. Saga o ge go di ni la den we gbe. But that mi e ga you vie go di ni. Ona we ya, o we ya ya mo ebo according to what I've heard so far. Ya we ya mo ebo. Ye, aye Melissa, who almost mo ebo, ebo na mu na tie na mu la this social media. Awa mo because this one is a situation of igi haga. Then the dominion we me do ye go the wiko. Ti me ya mo via jo. Ovia ya mu. Ima ye ke because eni o wana na ya ne ologo. Uke ti doloji. Eni na nwa wa ghe na, o gha kun, o gha hia yo kun de mi ne, o ghi logo na doloji. Because we are here, we call ya, ya, mi o je good. Wa za jo, good no sle yo gbeni o ji no. O gha re we ya du jo vi yo ve na na mai. You understand me? You understand me now? So that is the plight. So it is better you clean off. Oho du mo ya ve tie bo ve kene Eddie Murphy na ve tie oge Eddie Murphy. You got right. Why ya mo ebo? Du we on we mo via we tamime. Ma go family ma mari go via na. Then I will give you, I will bring their number out. We wanna go on one tie no ri o via. I wait till you know you can easily go there because of who sa via. You understand me now? So who ya mo via? We are mo via, we are, we. We are mo via, we na ya tale via ni wina. O wa suwa unu ya tupo gbini gbina we. Okay. But de na ve bo de na ye. De na ve bo. Aye, de na ye. Only a problem in oro. O gbe so e ga na wa ya ye enjoy. O mi mi afua. Ebi ya ni dan no ka we bo wa do so go we. O wa so bo gege. We mi mi a. Egbe we ta, that do get ta mi mi ne. O si e. O go re bo ye wo mo, o mo mo. Egbo jason. O go re bo na ne di mo fi wa gbe na kin ki so ke no we e. O vi da o so ko so vi da o so we ki. So ke no vi da o so. O go re bo no we wa jo da fu we ya gbe na. La wo wo baba no no we nu wa ke won na ku ebo wa we wa dey contact me. I need e. Talabi yo panu mata. Ota na ri gele ri ege no. We are TV FFN we are ta. Rita Success, I greet you. And so Saiki, I greet you, darling. I cite you guys. Joy Samuel, what's the A proof you ever, that was my word. If I prove you ever, give me now, now. Ije Melissa Vioe. Oh, we or your Vioe. Where a camera re opposite to Wawe. Omoe. Ovia no dey come, see, Ovia no dey come social media, yeah. If you swear Ovia finish, me I tell you. I say, ima Ovia. There are way. Wa ti Ovia ne. Yeah. Wa ti Ovia ne. Once you don swear Ovia, eh? No be say Ovia no dey come social media. Wa ti Ovia ne. Cannot see any. I video Ovia. But you will be hearing the noise in the background. Oh, I record them in the background. Then, why can you record them in the background? That don't mind social media. But you, eh? Or it may tell you that mind social media now. Eh? Ovia, agwa tie, umwejo. Ugwa we kamie we no su no ma mo ge bawe. Man ovia ovia ma he. Iji mo ovia ovia ni je so muse. Ovia ovia no. Eh ma he. Ma wo ovia for the now. You understand? So at the end of the day, I tiene that don't hear. When I do a tell on the social media, I tie bone or we see we bone. Me, I don't like it. I na me to wanu gole no wo mani because I tell na fi weta deba wa me lele ho, which is very bad. We mo maria we bo. E u tie police ne. You understand? We involve police ye matter na ne. And u tie wani dina we bone. Why all this fight? Why? But when says dina we bone, that's the truth. Why see one dina we bone? We so mami ene bone. E bone no tell no so no no say. E you we, o ma concern we. You understand? Bien. O wa bege hin o. Ina wo wo bege we en. Wo wa bege ore we en. Ina Jesu. Ina ma iji si ogbalegbe. Uwu jone. Mo e mo gbalegbe be we bo pe. Ina we ma ta ogile bi pe na be so be se 6 months ni. Uwo pe. Ina wo ma. Aizegbe no gbalegbe wo hian. Ina be to bi edo ma. We hian se be the other side. Uwu tie ezo ba we bo tie tie tie. Uwo mare. Uwo se waka wa hin. Eri oji wo nu e. Eri owo no na nu e. Na wo ke ege nu waka wa ya ko. Wala wa me me ni ya. Sunu. Ah. Ana ni ege zo dore. Oni ota ni no wa e. Ọmọ na we ma gi la wa since 3 years. Una we en o ma ire be wa iva ga gwan before. Okay. Boy do ya mu mi we he wa. Wo wo be we we wa be he. Chai. No wo we na we wa be he. E pa mi ya ni ma ga ta de ro be nu wa record mi. Eri bi a record we because Chai. Iye wa hi agu we mu ame. Adu bi oko je wo. Obi oko kwa wa de je wo. Ya gu we a mu ame. Because e u. Oni e ni wina we ni hi. Wa to ge. Wa vembo ye mi nu. Wa si eme. Unwe ge na na mata no betu wa to ge jo. Iwina we no. Ma ya fefe yen. So mi o paro nu ki ata. Gbegbe me. Ni ma na po bojo we ma tata gbegbe ye fe. Ero. Because I want gbegbe. Ero. Ma here be social media na. I ain't that dog me that dog him. Yeah. So emu eme ne ken degbe. We wa ta lo we video ni. E oni anu we. Emi we or emi na no we. Why he say ever explain to your audience if no soon. Me, a me ma so. Ima areva, ima emi no sunu, ima be tama we gi ga areva. El tire do no we, una explain no we. We ge be no ya sunu we. But to tio ma na ba we bo. O ma kwenye we. Ina we we i no e. We bo se no ma na kwenye we. O we jin ero to ye we beria. Na okay. We ga ne we mommy, ima we mommy yo to. Wa dragging, dragging, dragging. Na okay. Wa na do pese be ni ana. Oni na be toge. I will go to that. So, iye de tie we, do man de ma e we, wu gu me de ni. We de de tie, ye fe u ge koli. Tie bo no de me de. Belu we na ladian, na ze mi he gu me. Oya me we mi he ni he, ohun wa ya mu e. Ohun we, e ohun ya mu e, mi ya fefe nu tagu mi, ohun wa ya mu e. U tie ma ze tie mo, je oni e mi ropa. Oni de de mi ropa. Because e yo ma ra yo ma ru. Emi nu ebe nu ya inwina we u. U tie me ria we bu wogede. Ria we bu we ne inwina we u. Like, seriously? Mi ropa no ri yo me gbere. De te mi no sunu. Time ma ni ma e. Ni ya ebe no ya sunu he. Because emi na na sunu ne. Uruwe ne, meke do ti. Please double tap my screen. Wa mi mi. Uwe abe wa ge oteme. Wa ri ebere, ni ma be wa ya fembo yo. He accept on it. A ve bojo ni a. O we wo ma ge do ya de bo. Come, come no wa. Eddie Murphy wo hi na, wo hi. Do ma yi ka go tie. Abi wa hi. Wo ni demu. Ama mi no demu. Odo beg we. Nu la, nu mo eso na yo to. O nu wa ya tie bojo. Nu we we ge kpole. We we ya wa kpole ya de we bono do ave boyo do. Iye ka ka mu we abi wa do go di vio gi. Eddie Murphy la o. Di ma kuke wuro yo ha, di ma guje dia, di ma bije o bira ma iko. No, mami, no, mami, no demu. Se to ya gi yo ni. Jare ebere ni ma we ya ta. Ah, ah. Two, wa be wa to do bribe ni, o do manipulate me ni do de ba yen. Wa we, wa we ni be, wa be ri ebere wo ni. It's okay. O ga de de tama me, ni do manipulate. De, de, de o ten me be nu ta. Oh. We ya ri ebere be nu ya te ba ni. Boss nu. Oh, go help me to dry this my bed. Ina wo ke wuti e, o maro ti e gba ni ba we bo abi gba ni. O mare, ma no si e no mare. E na we e o. Ina wo mi wa ga wi. E do agwa lo. Ina we ta wa gwa lo. Kakabo. E o maro pa ki be tama we pa we ge no ya gwa lo e. Oh. E wo we se, we se. Ba no ka we na sun. A ti e bo. Ona ze mi he wan ni mi. But i ma gi o mu mi. I ma gwe gwa we gbe. Because here we emi o we o me right no ya die. Definitely. O me right no ya balegbe because e go there, e go get ya do. Oh. Emi ya no really what na calm e down. Na choni e we, e we a mi to ya mi to e. Only the first day ni. So na o tan wa wa ya wa wa ya we gbe de bege. Wa te wa gbin ni me ba e. Ah. Oku ki wa si be le ni re to there. Agbo ma ba we bo a. Ari o ma ba we bo a. To we ni to wo me no. Obi e do ma ya hin. Agbo ma ba. Obo nu gu mu ezo bu, ona we ni e bu eli han, ni e favor pa so pa, e bi ni o be gbin, do ni ona sun. O si ati baba we bo awajo. Eru aya ri ebere o, ina wo ma, we gele ri ebere. Ko, ebe, ye Melissa ko, emi ya je. Wo aya ri ebere, ina pa ga iri ere o kwenye. Ege ni me mana e la we me na, be nu ti ese o kwenye we a. Okay. We because garbage, nonsense, no ye ma la wa we. Ama we do mu imi. So, Okay. ye ga Is it not what I've said? Ona me kataban. Any zero, you feel where you be matter now. Where go on, Joe? Go on, go to escalate matter now. Ah, ah. Many machine now, where come we me right? Oh, we right. Oh, we pull over here. It's even the turn up by the boy. You wa si ano pull over. When I'm not what you fool, what you want, bros. You see your thing lost, go swear. Go swear put. If na me take am, make the juju kpai me. Simple as that. Then now why we are counting the old generation? Eh? I can do your bob ne. For what? For what? For which lele? Under which motto? Under which motto? Am I pure money? Yes, you will go and get by a view. Because every bonari, ye rabi wa go to no. When we go and see what's going on, where did they wait television go? Where they get the movie? Where see kegbe? Where the be wa my day? You get Melissa, we don't matter that when you are me. Oh, wait, okay, where what you busy? You region, or one je war, je Nigeria, here we bury. The work will let we bo. Maybe I can ya finish. I don't answer wa. I'm gonna answer wa. Maybe I walk up, okay, maybe you want to yourself, no man don't answer wa. Why am I volunteer? I am not volunteer, kaya we win. Ma auntie ba o, wa wo vi na na villa dia o. O ma villa dia o, du pe di se, pe de a, pe di yan, pe de 21 days from now. O ma na villa dia ma auntie bojo o. Ye kaya we we me. Amo ye social media ya we we. So, wa no give you, ma na mani villa dia. Why what ye bu wa, why ko la wa. E di mo fi ma bere nu una. Emi no ma. Wa what you when ya. Ige deko no with the house. Where when you ri raza edonania. By the time you continue to constitute all this kind of thing in cyberspace, yeah, emi no gba. You are bringing in, man, you hear tell. Anyway, no, so, it's not new to, you are not new to us. We are colleagues. You are not new to us in this attitude. We know you. So on your CNN, I did me, I wa be we wa rule gbera. Me block we with the other of my account. Me only had the abege video we. Ọmọ wa ṣe ogun mi bana o, wa iche mi wa du egbe bono pe nati. O pe no wi me yo ye birthday mi ye egbe we me, me ma yo wi me dun we sa we free je gbe na wa wo. We ma si ke gbe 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 mi no ni ti me mo boyo. I me mu ebo re bet. Ya mu ebo bana wo ma beg, ya mu ebo, ya mu ebo gbo ti o na emi nu ya je. Ere won hi atan bet ye gi jere mi nu ta ge, emi no ma gba no. The mo fi we ti me ti wa. Ah, we ti me wa ya yo ri phone mi ya wa. O we de igbi ya mu phone yo ve. Chai! Oh, how we ni ani wa li we fridge we ni wa pack we na vi ani wa. Chai! Avie mi ata. But ina ya wegbe un down that makede. Zere sagekpa. Ena ewe na ya wegbe. But don't be try nani. Ikpole. Ikpole, ikpole. Ikpole. Isi ele lo to. Because I no pe no zo pe nerwe. Tadogo me no pe ne. Okay? Ye fi me wa ka bo blame we. Uwe wa ya involve gbo we matter na. Uwe involve gbo yo. We azi egbe no gede gbo bua. Eja. Ozi egbe ni ma re no so no. Ma zi egbe no gede gbo bua. You dey laugh. Jenny, no laugh, abeg. Ma tata na. Iya wetin me gba ya yori abed yan wa. Iya wetin me ya yo wa dia phone mi wa ya we de. Fate phone ni ma ge ya mi na file kwa. Ọmọ ni me wa mo e o 1 week na, na sinwi na e. Mo gun ya le ba, mo gun ya po, mo gun ya we ya. Mo organize birthday ni. Since then, mo fo ba iwe birthday de, wa ye wu. O po na make na de ni we do go le ba e. Wa wa lo dok dok ba. A wa ri ya ya wa ri jere ga ye se de, o ye se gbog de wan. Gbog de wan do we. A gu e lo pupe ba. Ye wa we we ni ya ujo wo go bi e beti se we ae se e ma ni ya sanu e. Nu a ro mi e su wa hia ae. Ina we e o ye do ma ya hin o ga tie we wa jo. Ina o wa tie we wa jo. So far no ga e genuine. Ona ri o ge corner side re. O ge convenient, ni a do we koko. Ujo. Ina we wa me ya be genuine. Please double tap my screen now. The screen when I genuine. Yo gele ya ri. Ye ri be ni re se me ni je fe ye se. Awe you go do wa wa yo boy yo. Ye me sa block ni si ya block hu ya ni kedere yo ade. Who forget? Me ri e gi. Do me, I go forget. Ri wa se ne we. E bi o ye bere ne o. Call ye ne ye de no hin. Confirm. I get it confirm no. Genuine no. Okay. Ina wa ju. Once na analyze it because e ma me, my family, friends, ya ma mi no sun ya fi we. E ma na wa ro bi e me. E o, o me be ni my via mi gbe. Mo tie je mo ti mi. Mo tie ma boy ka wa ro gu me de mi. No na ta ba wo ma ira agwali e hia. Oge no. Wa geri o to oge. Wa ma mi wo wa vat me. Every day ya mo ekpizene. Ewo. Every day ya mo wa ma no me we ni mu ni ye. Me o ya appreciate ma ya ni we. We advert me. And then ma ga mi different friends e ga every day. E je na pa ni. E ma na ga mi because e ma ro wa. Every day ya mo ekpizene. Ijo wo kan e. O ya mo restore me. Chai! O ya pick e. Timothy. Oni emi ro pa. Ma ya. Mo le Johnny re. Ma no me mo jani. Ah, no mo na mu ni abukpo na. O e Timothy gbo eji na. You have to. On my late. Why ye ti ji so keno do mo ekpize? Ni ya make na rabe o egbere, ni ya make na eri gbo e. We ri ye we ka mo ekpize ne yefe. Yefe. We ri ye we ka mo ekpize ni jo wo kan e. Ukpo na ri no wu travel. Yefe o ri no. You have to submit that bag of rice. Ake make a judge, make a judge in oroto na. Ma bege bata oroto na, make a mu judgment jo. Ekpize ni ororo uka mu gijene. Ijo wo kan e. Wa kole ni ya. Wa e so me bo. Ni matter na, o make na dada na the move make na really where you wear it. Chai. I calm down ni tell me na. Ewu. Ima oni je boy aso. Oh, Esther, we ye fe we gba we saga. Ye fe o se na tamo ba we. Mommy, come see you. Yeah. Ye fe, who ka we saga. And you are a disciplined woman that I've known. You are my sister for very long time. Even my senior sister, my late Agbonogemi, Sir Juliet, But what bad is school say when no bang, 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 and apart from that, we are related in a way. You understand? So based on when can makere, who don't want any makere any of the maya kere any, you understand? So I know. Why did that here? Where tie? Where tie? Where mi ojana? Where mi ojana? Mi na where tie? Chai. Ah. Oh, what a hair. Me, ona agbo me we no you no la lo me. Ah? Be me kia to me re. Eh, we la. Eh, we no la lo me mo ji e. Be ni re, iya na jo. Iya ni jo we first day. Okay. Iya ta. Wa da me o, wa da me o, anybody no contribute to. Awi ele o, awi e tie bo o, awi ele o. Iya mute video ni. Ebo ni o wa tie to gba. Because agbo ye wa je we, ja we bo. Iya ma ju wa va ju la be ya gu wa gwa. Agwa. Because iya ma nu wa to re. Eh. O wa tie ebo ni. Please share this video, guys. Double tap and screen. Love and like. Share. Saturday no gbera ni. Wende. Owo kan here beta, be here beta. Owe yan to bo do view. Mi wa ka beta mi awe to gi o mare. E ma na na mi awe mi ya no ta is on record, is on video. Ah. Emi ya no ta is on video. Uta mi me ni ye fi we owo bege. Eh. Uta ra we bo we. Oge mare. Yan to bo do view. Ah. I mean, jo be the second we to gi o mare. So three different story ta, but he judge we wo him no say no na ta video ni because eh mo can view boy ye bo we. Okay, I'm we bo. Eh, me kata ba. Wo we mo. Okay. Do ta. So wa gani ya owo mi yo mi o. Oge o mare. Yo to bo do view e. Ewe bo ya gbe. Wa talk ba. Wa di me no ma wa no view me mi. Wa go me tie bo jo, wa go me bo gbe jo. Omo no give me godi. Igoli. Omo no give me goli. Wa go me tie bo jo. Ima yo ni yo mo no ki. Eri ebo ya gbe ima oni yo mo no ki kaka kaka kaka. Me we jogo bo me fi ya jo because in the beginning, o wi e vie ni ya ri ogo, obo na wa make sure ye me listen, na make sure ye go, na make sure gospel, wa na make sure. Oh, the movie, why you complicating issues? Ah, me, the issue is big complicated. One yami. Iya gi jo be Saturday no gbera ni a. Eh, ye me lisa we ma pa e ma eva. Ni ati ebo yo no vie go. Simple. Na do e mi vie we mi ye wi. Eh. Ni ati ebo yo. Sure. Which is very fine. I'm very, very okay with Very okay. Wa ya dele mi re nu wa do ya ti ebo. Ibi edo ma ya hin. Eh, na mu me la dia. Igo bi to bo bi obo me. Ah. Wa joja me be social. Obi obo no a. La ibi ago. Wa ta ma mi ni wo ge da mi mana. Wa ta mi me mi ni me wo ge da. Yes. Wo ja we bo. Yes. Wa do aye fa bo. Yes. Oluwa mana iwe, yefe. Edimo fi me ko ma wene obi obo ye. Yefe. Yefe, wo obi obo me. Eh, yefe, wa we gbela no do explain part ni ma me bo. Since who record there? Iye mi e ko ma we obi obo ye. Iya. So edimo fi obi obo we. Chai! Mommy, see o. Zo dele mi na we nu viore. At least na we nu viore. A choice we no. Yeah. But o tell me no we gwalo. Yeah. Wa de ba we body we tu ya must gwalo. Ah, wa gwalo, ah, must gwalo. Ah, wa gwalo. Ye Melissa, we u ya must. Mu e bo gbo ma no ba wo, ye ya ni hiru mani. Yes. Ke ni ana kun, ni ana humiliate we. Yes. U ya mu e bo gbe ya ya. Wala. Wala. So, they ni wo ge down mi bani. Eh, we ro, mo we mi doje. Iri gbe na ya ti me o. O ti me. O ma na jo, ye fi ya te wa gbe ni we ba e. Ah. Wa gbe me. Iya ti me bo sunu. Ibe ta we adolo do kwa no jo. O na te me. Eddie Murphy. Ye ji Eddie Murphy la re, der we he de gbe ni je, der we he gbe ni ye fi ba. U si ye fi ya we bo. U da we no li palo. Ah? Ogwe no we alipalo. Ogwe ni yefi we alipalo o seri awe baba. Ogwe no we ya call we we la wa ya wa dole ye no no no. Do ya tie bo ye no no we ya tie bo yo. O we we seri awe baba. Ma understand. Yes, yes, we bo hita. Uwe because of tie we. O mo adia we baba. Is, ma understand, mommy see you. Owe no, owe gbe no gata wa sa we, but gbe no na gata. Inye gana moga. E me ke na yaba. No ri we mi, we wo ri we mi luga. No e wa do ha mo we pa, ga wa do lo jo tinye no. We to ti wa gbe ni e ba e. Okay. Amen. Ma ro pa o ge gbe. Eri a beta be ba ni. Iye ki a gbe me be ba. Ma gbe ni me ba e. E ma ma me ni a we gbe ni we gbe ni me ba e. It's okay. Mama, we say don't imi awe, 'cause ori eva agwi, ori eha asiwa we wa ewe bezo. Yes. Oma, wa jore nenia. We dele mi giyan nu giyan ti ebo ye me good. Eva ni ma gije na. Hello. Hello, come, Mama. This is Mama Melissa. Speaker ye fian. Tie, tie, re gwan, speaker ye wa gege gwan. Iye Melissa, wa mudia, audience vela wa mudia. Iye Melissa mudia, iye Melissa gwan na. So, ya be no ta. O be ta, o be ta, of the story. Eme buni hian ta mana ke pari wina. Iye Melissa gwan de nume no ata. Ebe ni ata na gbera we, ogi obani. No we ya join the Daosa, wa woka. Ọmọ na kere na we ya agbo ya no go na ati ye daddy daddy we. Ọmọ temi. Ro ma yo we ye. Ni ma bo na fi ko le generation de ogi obani. Ọmọ we mi o we ye. We ati bi ọmọ no se be na ri mi. We a se so ke ya ogi oba. Oh, e ba we adu ti ogi oba, my sister. E family me kere selfie. O e family ni. O ha ju we ya we dream me that no ke ya hu no. Ama we to api mo no se be na ri mi. Okay. Ihe we. Mudia, ye Melissa, Mudia, ye Melissa, hold on, ye Melissa, hold on. Mudia ne, Mudia ne. Ye, tame o, i mu we ye speaker re, Mudia, Mudia ne mu we ye speaker re. IG Balegbe teme no se. Oh. Mudia ne, IG Balegbe ya teme no se. Ebe Mudia ne, hold on, hold on. Uma na analyze. Uma na listen to me, mu we ye speaker re, Mudia. Mudia ne. Uma na analyze ne ma understand. When since ma gwan. But this is the time, no time me ma mi no soon. So if you are no water, then in ya na they no relationship wa Mudia ne for just 2 seconds. They no relationship wa with ya. Friend, friend, friend. The relationship ended 3 years ago. Ah. Okay. Which the whole world saw on social media. What kind of zaga ne? Owi do zaga ne, kere ni pa ma ya zaga igbe, zaga ye wo wen. Ma wi ya ma wo igbe ku gbera. Once, once, ma be do ya ma wo iku. E no gere wo re ge ni se, e no gere ya zaga re ge ni. Mo do mo mi na wo ko na so ayi ni a wo iku. Everybody was disappointed. We had to be forgive ya to agwa ya gwe ni gunwa. Ama be mi egbe once, once, you know. E ti bi ala we ya. Meze, omene na se me dopa, wo we ke opa ni ase fit on Scandinavian, wo we, emi ni ede, wo we, me my balance, na we yes, because e go the high, ne. We no we ya de, we no we ya de ni. When e go the high na, or e no the new price, no the new price ya de. Ona wo ma we the girl ma gbe ye gwa mi yo ni, e me na wo ke. So, ona we ya ke the girl ni, e no get to ya no, the girl na we explain, the girl ma we go, na we explain, we no wa ke ya so no we. So, my dad, I tell on ya. Oh, well, ona ti me the next day, ona ti me na we reki. So, you know we reki, na we eat there, you know we ya feel good to get customer. Ona ti me video call, na my, you go ni ga ka mi ba ni, almost 50,000 euro. Ona ga wash it, we, o wana. Omi ga phone na, wa ma, we no problem, we ya ti me later. E ma we na do, ti, we na do ti me le, asanwo. E na, no, no, ma we get any my, you go ni, no ya ti ye so, e get any my pay ni ye o, 100,000. E na ni, ne na we, ne, no se ni, ni get, we, e de agbe ba ko, e ko de mu ne ya ri, ni, ni, we. Mudia, ye ma, ye Melissa, wa no water, awe Mama Melissa, you go their house for 3 a.m. in the morning. Oh, why, why, yeah. For the past 3 years. Okay. Ah, 3 a.m. in the morning. Boy, go lock here. So that she should work calculate from that date. Ogbera ne. Dere mo ya jiku, dere mo ya kuku yiku. I think it was 3 years, 3 years, I be 3 years and a half for Ojina. 3 years and a half, ma ya kuku jiku with Stuttgart. So after that, ikuni. I think after 1 year, the next year, wo, problem wana so, na so, wana so asaga. So it should be like 2 years and a half. Yeah, why is it 3 years? No worry, ikuse. I'm not here. The girl now called me again. I would give it a gold. The girl had to go and take gold almost 4,000 euro, 3,000 plus. I have the receipt here. The same girl now, now. So they might get into your settle now. We can no, no, we don't take gold. No, they're not sure. If you don't know where you gold in him, I don't know we send them. We won't show in it. I know we send them. We get. I know we Anybody ni fi ni. Okay. That's e na wa mi e ku abi wa ye ku. Wa mi ye ne ku. Okay, but you say Hello, hello, hello. Mama, we don't understand. Hello, hello, friend. Yes, I'm always saying, when I get any settle, you may be she go near by go get bana. Okay. Only on Udele. Okay, secondly. Ye Melissa, we get your ogi oba, we cry ogi oba no wana akwa. Why te ni ona meta? Wana ikune, mama wana ikune, wa ga wa egwe. 100,000 here. He said it very well. Wa ka bi be ka bo ka bo. Ke ba ni pe ni na ta we we ye mi we gu do do e go di wo we. Do do e go di wo we we ye beg e we. We ma ila we for 3 years. Ija onu gba we ona ta mi gbe yi. Okay. Ona mena ma de ona ge na ma kare no ra ge abi e no. Okay. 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 Do watch Sammy yo. Do watch Exodus 14:14 yo. Wagume. Oh, je Melissa. Je Melissa. Hey, keveni woman like you and buto. Even the mofi mwe ma gboto se social media now, you were there, you were his friend. E se gba wa ki me gele the mofi gele o gele pake wa yo tore. Iye wa pake wa ibuto sa he ya. Uga ruwe life here. You couldn't stop them, but here a friendship what was distance. That's why the fact we were in the same community. But Ikuwa was somehow, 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 somehow. You know, Mama Melissa, you know, you know. So, well, let's go. Wakimata here. Imagine tita wo mahata better. Sasa la social media ne. Imosola lowo. Arọpa wa do ọwọ anybody no ti agbada gbe. No wa ti ebo mi wa so won ni wa ni gira wije, ko ni ra wije ara gbon, ko ni ra wije ara ni wi o. Ya wa ya ge ro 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 saga. E wa ni no mani. Chicken na ibe rieke. So e mata na ne wa go as a leader. Wa go wa ko settle ye fe. Make wa tell from the beginning where tie the mofi. Where tie, where involve boy. Ye Melissa, where you come from platform to platform. Where why am we bore ma oni ma beg no ya la wa pe no la. Ogidi gba gidi gba. Awi ko lokuno. Awi ko sagodo wa re ti pere wa pere. We are ready to beat the drum. Ma de bad boy ni gbe wa no vie God. Except where you ma vie so ke God. Except where mi na ga na su na su go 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 go. E God ni hi. Oh, original God. So ke when the God ni wa di gba se do ina se le tepi me na. No we mo nya oni go na ni agele wa original God. So ke oni wa se 150,000 euro. Okay, wa gele go 200,000 euro na egwi to ni fie iwo. Sorry. Sorry, egwi e ko. Hello, hello, hello. Awe mana ti ebo. Awe mana mo bo gbejo. Di me no me mo onwa ni gu na se fi de ba boni gbo wani. Ono vi me God ni. Owe mo like you before. Okay. Oh, yeah, Melissa. Oh, ma wa ma o. Then me I conclude in wife, our web, me I conclude. Me I when wife I do, no ya nezona close. E dey no near. Okay. Yeah, Melissa. Yeah, Melissa. Woman need no tear but we can the muffin tear but you mu we are. Do not feel like what it tear. You nya no we yeah, Melissa, wo nya no we. You on the right do ya dene mi do ya tear but o gwe we right. Wo ko wo kina tear. E to me right, we me right, no we ya dene we ya tear but no we ya seri we wa ni the bet. I will not advise the facts. What see where area where born at the end of the day. Good afternoon, Darling Osas. I greet you. You understand? You hear voice, you hear voice where e cannot see where they no go we atie bowa. You see where they we get tie bowa. We mo where they we. Mo are you say? Mo are you via? Ye but we are more get say 14. Ma oni ma mi won do God ni mo. Ebo na ma ikoya kugbe. Ina re wo, ina re o war front. Ina re war front ebe 40. O we do mo go me bai. Agbawa ni start leader. You say one now? Okay. Okay. Yes. Okay, so your phone. Emi abe yere onu ata. Emi abe yere onu ata. Okay, there you are. Did I hear that? Dame, listen to me. Do I just hear something? Do you hear it? Ima oni wa, he did that me with the, he hear mo pa ba bete. Imagine mo pa o. Listen to me, listen good. Ya go dame yo wa, ya go me hu wa. Eri my bike ya ni ni beta. Agree to it, okay. Okay, we, or we my we, or we are twin. Yeah, me, yes, yes, we so go ahead. Oh. E matter no roto now. E matter no roto now. It got nothing to do with here well. Ima here well. Otie ma here, ma otie, it got nothing to do with it. When the Jimofi ya tie boy, no mo godo re. E godo omo kan. Wono omo kutukutu. Omo gbejo. I greet you, mommy. Sister Soke, I greet you. Oh, what brava. Brava. Tama no mwe godo mwe godi la dia. E pa umae. Umae. So then when you react, you go me go. Mudia ne. Umae no bi yo. What ba no tie pa? Awe. Ye tie pa, mommy. Okay. Yes, sir. I don't know. Oma, just Iye mi listen up, but so ma, when wa ori e gwo ya gwo ase mi okpa. Oh, wo mi ba ni. Oh, we ni o kan ba o e di, we tie pa. Ye fe tie pa, e go ma mi ne mi okpa. Wa double tap screen me. Allow. Kpọrọ throw it, ya ta, ya, ya ta. Wa mi ya ka ya we shoplifting ya, wa ka ye store ya ra ni. Huh? I'm a bore Johnny. Okay. Oh. Okay. Okay. Eri aba bore. Awe bore ye bore. Okay. Damn. Awe, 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 gan, dame, awe, nu gba, we gba, va, bi gba, awe, je, gan, o, ji, na, mu, we. Okay. Yo. Oma. It's okay. Oma, lera. Awe, lera now. Oma, lera, lera. Lera. Where can Canada hear me English, lera? Good afternoon, darling. Okay, lera. Awe, lera. Ah. Okay, lera. Sorry, sorry for the interruption. Even water we ni he we be na ni. Yes. Wa ma get it. Even no we okwo na ya mo so tie boyo. E pa mo so tie boyo. Yes. Eme na o ime. Yes, that is why this is the thing I say in the beginning where you stay out of this issue. Yefe, egie, egie, Timothy do aro mi ewe. Stay out of this issue. Play neutral. Ah, ah, what are you talking? Yefe, play neutral. You have to play neutral. Play neutral. Any what we, any ye Melissa we, any Timothy we, huh? Any soccer we. They got right to do whatever they want to do. Play neutral. Let's watch and see. Give a table. Wa fi, wa biakugbe, a biakugbe ye kamu die. Why ya tear Timothy? What, what's no escalation and what's it? And well, Oh, you escalate gba sonuna. Oh, yeah, here. Even here, yeah, catch a cruise. Yeah, feel like wo. Ima o adu aro mi we bana ya wa son of me. You know me, I respect you. Are somebody I respect so much. So, bo adu are bare bare bare. You go dey annoy me, and I no dey like am. Comot body. Comot body. By imaginary. Ye Melissa, by imaginary. Imaginary sawe bone. Or I get matter social media. It's just for us to push it. Mo fi no tie bo. And no fi who are most to mo bo. Ye Melissa, ya tie because I'm not ba ori. Me ya ka mo we tie bo. But don't go from platform to platform and be judging. Oh, we spread the, it's spreading. But we don't have back boa. Ebona wa reban. Everybody go quiet. Ubeg ni ye got wa ya mo ebo. Ya quiet, ya silent. Silent was the answer. Ma ọkpa ima eva. We da bie iwa oteme. E pa ka gwe ma we saga. Boy ka me bo. E ma saga teme wa se pa e. E pa entertain ma wa se pa e. Eni ya tie paper. But no na do zoom down na we me here ra ro bie na. O se na mo ebo gbe. Chai. Because of yedo ma ya. O kia tie bo me no aro bi gigi me ni me akpo bo no we. Be na wo mama se me. Oh. Wo mama se, wo mama we ni ya ri loto. Oh. So, iya we wa ya dele mi re. Ya dele mi re. Ya mo ebo gbe jo ma o ti. Yes. It's very, owa simple. Mama, I greet you. Owa simple. My mama. Eme na nia, eme na nu, na wa tana, na tana, na tana, na tana, na tana. Owa ne mi e we egbe ba lo, which is, I understand. Na mo ge ba, egbe ba lo, which I understand. Ike we ru dezo rotonia, ni do si e we ye Melissa imagi yon. Eme ya nu wa ka gba dweki negbe. Eme ya ni ami ye Melissa ka gba gui, ni aka gba me kas, ni aka gba wezo we mi ya. Eni rokpa ma ka me. Omo awa bi aro business person hi. We ti hi mi no ave no ma like e. We ti hi no ma ho ma like e. O hu mu we. Customers, they are always right. Yeah. Una hi mi no ma na like e. You have every right to say egui, ya replace e, or va ya settle e, which is fine. Ona gwe anybody awe, wa ri sentiment yo we rude, wa bi Melissa ka gba gui, wa ka gba wono na. E di mo fi e wa la jo wa ta lo ge ya, wa ye wa kugbe wa gbina. Emi gada biti me gwo ma due. Because ebo kan wa fi we be ni wa la jajere wa re side ya. But we kan tie me. Omo no ra me. E we ya post video ya drop e, ya drop e. How dare you? Emi ni post ye page we ni ya drop my be ni ma ya egbe he. Ya bring it down. Ya bring it down. You, I gwe ma gwa very oni. O ma be ni ma ya egbe he. O ma e ti ta mo e we ti e boy e go. Ibe ta we pa support we. Ibe ma na ibe support we 100%. Ya tie boy go di no we. Tie boy jo. E me ne ro so ya vie boy e bo ve. Wo nya mi we. E pa ya tie boy yo itama we. If you don't mu he boy ya mu he Bible. Egbe we wa tie boy yo ba nya wa no vie go di vio la dia. Oga ye Melissa gele vie go di we gbe wa tie boy yo ba vi mi we la dia. Yes. E go di go no. Ya we e ma be vio. We no ya tie boy mi e. O ya tie boy yo. It's very simple. I mean, ni ma ya preach ma o ka we de we. E go the way we very sorry for that. Iga are very sorry for that. So then wa ki ya ki o me bo. Him no say he na play, ni ana de play video we. Him no say ni ana de we ni play because he we mi ya no time na o ge ya he. Awe abiwa. Yo koke wo. Ya chama da yawa. Mugwe wata na bani ena ya na garbage no. Garbage. Oge lie, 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 lie. Lie, lie, lie. He didn't go into any na because oge no, inwina we no. Inwina we e no. Ya gba ogo wa we. Advice ki are no. Ya gba ogo wa we. Ya gba ogo wa we no hu we du ni. No hu we du, no hu we du, no hu we du. A calm down. Obokan, calm down. Okpe na ke meme. Awe ze dia ri ukun nu mo ma be ri oto. Okpe nu ke meme the media. Calm down, ere we ri oto. Nu ya gwa lo to ma no do we go di mu. Do get there we. They go the way they there we because o ma ne mi e we. E social media on here na gwa lo. Yeah. Ika be tebe na bi ya gbeke ni visa ji. Ya na ya do me visa vio. Ima la ja me social media do ta. I make sure mi oto ma no ya vie mi ni. I find there, ima do so be ma na because social media ya ti ri mi me. Ya ti ri mi me. You understand? Okay. Uwe Melissa ye ga mi me pa nu mata ma me. Ire ba ima e yon e do je ga, yon e do ma je ga. Oni e business me. Gwa gwa le go do wa. Oni e mi me ta we. Oya me ya tie we, ma tie we yezo, ma tie we yigbe. Ima we, mi ma we we gbado ahon. Wo je me na ya gwa lo me. Wo je me na ya gwa li me. Di ye Melissa, won wa gbe wa nu, wa mi go di we. Gbe wa nu mi go di we. Don you gwa lo. When you're possible. Du wa onu wa gbe wa, wa gbe wa, wa mi go di we. So be it. Wa wa me get we social media na wa is a tie, tie, tie for one year. E go di we aladian. Continue. Ogi me block we, my name go gwa, egbe na kan, una la dem social media we, was a tie bone, tie bone, tie bone. All that they unblock you. Awoka, I will never unblock you again. A relationship in my way will phone. Or wa for a pipe and take tie we or for end. Or ho, we can I ata we. Or e ye fe azeno, e ye fe dende mi o. We, or kaka. Waka vote of who say, one day. We, or ya nwa me, we can na ya nwa me. We, agbon be mi mwe bogbe. We ma ni mwe bogbe, ma ni we ba we. Do ma ma egu kan. E mo ya no wa kagba ku ne, no ka ti we daddy, daddy, daddy. Ezo, e wa ya end e. Must you end your relationship with Ezo? E mo ya no wa gba ku ne. Wa bi ye Melissa wa ri ra e wo papa. According to you know how we ta. Yeah. When you people were very close, what you go wrong in now, no way. When I was setting set way, you want find out who are setting. Me me we ya what on we who here. When we ya we no wine we here, my. You might dey understand. Because everyone was in here. Here we 90% shoplifting wa here o. Eh? Eh? Wait, wa wara, wa yi supermarket wara, wa yi say go to wara. Ani ken 1 naira. Ah. No ji, ono ra, omi e go ma na be ra. O say na group wa ya kugbe, me mari o ti me hi. Ime group wa ya kugbe because ime no do we ken wa je, ime wa ya we ken je na ime we oji oji wa ya end the relationship o wa. Oka bother me we again, I do ya mi o. Again, I do ya mi we. That dog o mature ne, o kwa bo boy no. But again, zo aro. Okay, kia as a sister, iwe ni ya ewe bezo. But it try nya we wa ewe bezo. O take ya smoothly. But when I do aye saga we na ya ki o me because e ma pay no e. Yeah, well, well. E ma pay no e. Nu ya saga e. E ma pay no e nu drag e. Nu de business e. E ma pay no e we nu ria anywhere. E mania. E ma ni be pay no e gbe awe ya. Anu we abe do turn against ya. Iya ma ewe. Ma ya ewe the social media nia. We no rigo no se we nia. Ma ya wa ewe we. No rigo no e. O se we. Because wa gbona be na. Mi adi je fi awa be rigo na wa be se we ba. Epa. Ge saga na fo. Ya rigo no e. Wa mu saga eto. Epa don no we no atie bo ne. Iye Melissa wa be tama me. We pa ton ba no atie bo no mani. Wa be so atie bo no mani. Iwi ya ro. Iwi na we no. So wa we genuinely. Yeah. We no we go di na wa je we genuinely. Ni ma mi na jo we azere we. Po ni ya du e go di mu. Wo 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 kan. Yeah. Ogele gwa lo to e. You understand? O we na be la jama ko. Iye Melissa na la jama we we. E go di ni o. Yori vio e o. Yori wono na o. Iwe wa igu na zegbe ya na tie boyo. We na be la jama ko. Iye Melissa vie go di na. O ma pe me ni a drag e we pa o ge be we o. O fo le because ebo. E ma ni bi e to ya si mi no. Kakabolikali. Ima okpa, ima eva o. Ima wenu ge gwale mi we no we, don't get me wrong. E sorry nu we do ata me ma na nu do afi we ri na. E ri o. Go straight to the point. When me go straight to the point now. Yeah. Gwalo te mi we no we. E ma ta we ye fe he we wo, he we wo. Then o go me bu we. Then wa ta ne ri ta ese. I he we ne, i ya ja we bo ne, i ya we ni a dele mi re ni a ya tie bo.